Hello, ripengrang, chinga da·al bajal re·angenga. Dimina chingni bajalkoba mesokatgen, mai dakgipa bajalko chinga bajal cha·enga. Na·songna mesokatgen ripengrang, dimina chinga da·ororode video kal·na gita somairangko man·jaenga. Ripengrang kam ka·tingtinge Christmas bilsi gital ja·manonin busy ong·enga kam ka·emina. Dimina da·o chinga bajal koros ka·na re·angenga, da·al chinga bajalni sal ong·a. Giming didam sokjok. Ia didamko chingade ga·batna nangronga. Na·song niatebo ripengrang video-ko joljol niangbo, unode ma·sina gita man·gen chingni songkoba. Songha ga·suja, chingni songko Chotokolni minga. Imnian bamboo bridge. Ha, nato. An·ching bajal re·engamo? Maiko ra·bagen? Kap ra·bagen, be·en ra·bagen, me·su ra·bagen, gimikkon ra·bagen nokna nanganikode. Ai, tangre do·benkode sana sisanakoba. Maikoba namkalakoni ra·namo? Matchu be·en. Digiming ripengrang chinga da·ode gario sajok, re·angengjok, niangaibo joljol na·song sorokrangko, ian Gokolchi, Gokol bajachi re·gipa rama ong·a, chinga Gokol bajachi re·angenga da·o, na·song joljol niangbo, unode nikna gita man·gen. Nimnian me·su bajar, ia me·su bajar chinga re·anggen, ichiko koros ka·bachenggen. Anggalang dongja, ripengrang, gariba ong·emingbana re·bana man·tokjakon, mandeba komia. Joljol me·su bajarchi anggen, na·song niangaibo mo. Me·su bajaro re·bajok, ripengrang chinga. Me·su ra·gen, me·su bajarniko. Me·su bajar ong·a ripengrang. Ian Gokol bajar, Sukrobar salo cha·a ia bajarko. Kg batani? Rasin kg bata? 30-de ra·bo. Christmas-na skangden dakpile me·su samjak rasin nang 70, 80, da·ode dam komia ripengrang, da·ode 30 man·engena rasin. Imna alu kg 2-ko, kg 3-ko 40, 50 dake man·a da·ode. Skangde 30, 30-sachim. Gimikan dam ong·maha da·ode ripengrang. Ulbi ra·bo, rong gittam. Ra·bo alu bani ra·na ong·a. Kam bajar. Ko. Oi, PayPal de. Sini de yang cuma. Na·simang bajarona re·bajok, uniko na·simang ra·enga, na·simang bajarniko ripengrang, niataibo, na·simangba. Maidakgipa ka·na sika bia? Kam bajar. Da·o iniko be·en ra·na am·enga. Do·o boilerko. Do·o boiler cha·jok, ano do·o boilerko ra·na naijok. Maba mamung be·enba dongjajok. Uni gimin chinga do·o boilerko ra·e aigenok da·o. Ade, me·su ra·bitenga. Me·su ra·bite roenga. Orang, angkalang iba dal·de. Me·dik ra·na am·enga. Ia me·dik niengana, kap ra·na am·engana. Ya, taibo, taibo. Ngari jok. Amo. Terus ka·jok. Ini bajalo sudah. Ripengrang, chinga da·ode sokbaha, sokbaimina da·ode nokchi re·pilengjok. Ian re·baengjok chinga. Bajar cha·oba kosto ong·a, dike dake chile re·bana nanga. Sokbaengjok chinga, re·bapilengjok, ripengrang. Ian chinga jinma. Sokbapilengaha, bostu chile re·bapilengjok, nangakode ra·tokjok, je nanga gimikkon. Na bang·jaengjok. Sawa. Ka·achi bang·akon bisongmo. Ripengrang, chinga da·ode sokbaha. Sokbaimina da·ode noko dikdiksa neng·taketenga. Chinga bajar cha·bajok, bajar cha·oba maiko bajar cha·angin da·ode Banggalrang re·baja. Chakka bandnamo, Assam ban ong·ani gimin Banggalrang re·bana man·jaha, uni gimin mandeba komia. Gimin chinga bajar cha·e je nangakode koros ka·e re·bajokmo buri. Indike bajar cha·ode jikma jiksi meli ku·mong nangrime kusi ong·e bajar cha·na nanga. Tangka poisa dongjaoba jikma jiksi kusi ong·e bajar cha·ode bilongen kusi ong·ani aro an·senganiko man·a ro ripengrang. Imna chingade je gongsa ong·e dongachiba gisik saani gri, ka·onangani gri, bura buri chingade bajar cha·ronga ro ripengrang. Ikosan aganate chingni video-kode inon dontongatenajokmo. Dikimna nisoenggipa sakantiko mitela. Na·songni chingni video-ko nisoanina sakantiko mitele. Bye bye de, ripengrang.